포기 못해 주어주라나 허나 고라 못하자 저 마 거두쉐 숑 거두쉐는 뭐니 뭐 어허 되나 이허 러 이허 메 러 이허 러 이허 숑 이허 구타나 이허 숑 허나 누구의 저 롱 추원다 전도 약간 가르티야 에 원대되노 제 고라 못하 저 노젠 쉬운데 저지 그말이 뭐 허 เดี๋ยวจะจิงฟ้าจะละมุทะจะต้องเกิดเถอะก็ไม่รับเปียจอดจอดในน้องเชนในโรงเรียนจัดด้วยจ้ะคุณเจนเตียสุดเลยพอจะดูซื้ออยู่เดี๋ยวบอกจอดเถอะหอกุทะนอนอยู่ในชิลล์นะจะพอเถอะเนี่ยเราสุดสิขอเชียร์มวยจอดในน้องทงปลักจะเขาในชับแล้วในน้องยังละมุทะจอดในน้องจอดน้องเลยอยากจะจีนนะจะจีนได้มากกว่าจะชัวร์ ว่าก็อยู่เจนในมอญชอเทียระยะเทียว่าเจ้าจินเองระยะก็จินเองจะคำมอญชอระยะรู้ชอจินเองแต่จะคำมัวเต่าเทียนะฉะนั้นพอนอนเจียชีจอจะน้องระยะเทียจะเสียวในพวกควรแต่ละนะพอนำมาอยู่ที่มัวจะมุ่งเจียในพวกควรละเดี๋ยวควรละอยู่ชีลินแต่ว่าอินยุทธ์ใช้เต็นแต่ระยะอยู่ชุดซอยใช้เตะอิชาเต็นแต่เยี่ยมจบเต็มเมนแต่ก็มัวลินแต่ ก็แต่ก็ลามแต่ซื้อสับปุ่นเขาก็ชี้ก็ลามแต่จิโม่จะละมูเท้าเฮาสินะมูเท้าเฮาเลยแต่เราจีนู้ดินเดาจีอยู่มันลงเตาแต่ยุ่งเจนในโรงเรียนจัดโรงเรียนละเฮียเดียวจีอุลินอ่ะนั่นเราอยู่กูมัวจะจีนอ่ะเอ้เขาขวายอยู่มือเจ้าเขาควรจะละมูเจาะก็มันหมอนะมือเจาะก็มันหมอไอ้มือจะละมูนอ่ะอุลินอ่ะซื้อจีนี่ก็อยู่ว่าเจ้า นั่นถ้าฉันจะได้ถ้าฉันดูนะจีนุนนอนจะจุดจอยเสียยินได้จากเดียก็เฟย์นะเดียก็เฟย์นั่นยินได้อินจ้าจินได้ถ้ารู้เชื่อทำได้นั่นจะอยู่นอนไม่เมื่อซื้อเดียอยู่นอนทำแต่เปล่าชิ้นนู้นเดียวอย่าจะอยู่หันนอนอยู่จินเดียวเมื่อรอเทียนั่นหมอกาเหล่านั่นเจียอยู่เตาหันนอนก็ชี้แล้วนะนั่นก็ชี้ท่านนอนเตาแต่ท่านนอนเต๋อหันนอนดูแล้วกูเจียนดูเทีย วิจารณ์ขอเดียช่วยนะมันนึกว่าจะยุ่งยากแต่ชี้ยาที่เขามันนอนนอนเตาให้นอนเตาแล้วนั่นจริงๆกูมองขอชี้ยงใจอยู่เจ๊เถอะให้ยาเดียยุ่งเจนเตาหนูเขาจะเจ้าเล่งนะเจ้าเล่งเลยจะเก่งเก่งเชื่อช้าเจ้าเตาขอนอนนั่นจริงๆมือชี้จอขอนอนมือชี้จอมาแล้วชี้จอมาลินเตาว่าอีสัตย์เตะที่เตาแล้วยาลินเตากับกำลังไกลละมูนะแต่ชี้ขอนอนกูอยากชี้จอ เออหกคอแล้วที่ซื้อเดี๋ยวชิจอยู่มือเรียกหกคอแล้วใช่ไหมมือเรียกคอแล้วซื้อเอ๋มาเลยมั้งจะละมุดเท้าเฮาเรียกเดี๋ยวแล้วจะละมุดเท้าใช้จะเฮาอ่ะเต็นดาวอายาเดียอยู่ห้องเนี่ยเปียท่าเทียนเรากูมั้งจะเปียท่าแต่ยังเขาไม่จอดจะเฮาเทียแต่ชิมาอยากเดียร์ร้องช้าเนี่ยเป๊ะชิชวนจวนนั่นเจอยู่ท้อชีจะเปียท่าในกระดองเตานะ เราอยากจะเช่าชิ้นเจนเดินเตาหรือก็อยู่ว่าเราอยู่เขาช่วยเราเจนจีจงไปเจอจะขนาดยาวเขาว่าเราอยู่อีกจะอยู่เจ้าเราอยากจะอยู่จันทร์ในนี้จีจงหลับนะให้จันทร์จะนอนมาในกุฏิไม่เจ้าวันนั้นชัวร์เถอะแต่ชิจะนอนนั่นจีนู้กูต้องรู้ว่ากูมาในมั่วจะละทัดตอนนี้ในกูมองเขาลงอย่างเก่าเถอะนี่จึงมองเขาว่าอยู่สายชิดซอเถอะนะ แต่ชิดรู้เช่นนะกูเทียชิดเอาด้วยจะกูเทียชิดเอาท่านี่ย้อนยังจะกูเทียตาด้วยจะกูมาเรียนมั่วจะละทักให้เราเนี่ยชุดอ่ะหันแต่เนี่ยจะน้องเลยที่จะสีว่ากูท่าตลอดเช้าเดินเราเนี่ยยาที่ยมั่วจะละมุดเช้าเฮาเดินเราเนี่ยระยะยาลีเกศีอีมั่วจะละมุดเจาะนอเดินเราเนี่ยจีนี่กูหาจริงละมุดเจาะจะเจาะเนี่ยจะเฮาอยู่จะล้านชาเฮาเนี่ยยาเต่าที่น่ะที่นี่จะนอนเต่าอย่างเก่าเทีย เขาจะไม่ยาววันนั้นเริ่มมาชิดเจ้าแล้วแต่จะนั่งเล่าเลยอย่างเก่าจะวันนั้นเริ่มมาชิดเจ้าแล้วดันเจนแต่นะแล้วดันเจนเลยอยากจะชิมมือรอเองเก่งเต๋อแล้วอยากจะยัดจะหาวิจิตรในมุมผีมันจะอยากจะร้องสิริแต่อยู่เนี่ยมุมตัวชั่วตัวเจ้าบอกแล้วอยากจะยัดจะทักแชว่าหนึ่งมือมัวแต่อยากชูชุนนอนนะขันเต๋อนั่นเจนี่ มัวจอมมาดนอจะละมุดเท้าเฮานะจะกูอยู่อดเจ้าอยู่เอ้ก็เรานำหมอเทียอยู่มือรอเทีย
nếu có dù ở trò dù tế phí, tế giá ổ chí rộng cho trò chí nên tạ là mù nà. Họ chí tà lên tình nọ sư nà, dù cú mua chó mà nó chá là một cháu đà, là chá là một cháu ở môn cháu dù. Là nếu có dù ở trò khó tế mạng hoà, dù đá đàn chê, dù nọ chí tà mò, bù chí chô rò, thì ít chên đào, lông lông đào, nếu rộng tàu thế. Phần đào mà nhẹ chú sĩ trò chá mẹ dào. Thế mẹ giàu nữ nó rất mỏi dịch dòng tại trên những vật trâu nữ rung trên mùa. Đặt ra thế tuần hình của vật trâu lúc lá dài. Thế thảo của vật trâu nữ có khóa hay nữ chỉ trong vật trí này ạ. Bộ tờ tà ly nữ có khóa hay nà. Còn là trên này mùa chỉ là một trâu nữ dù nữ trâu trong hình đà. Chỉ tên là nó xứ nà. Nữ dân nông tờ nữ có chính cho họ là một ba. Vô có yếu lúc không bỏ thật bỏ kế thế nà. Bỏ kế lấy thì lúc không bỏ lông. Ấy mà mò đều tế xuân cho ổ trời có không dính lên. Tế tờ là cho nông nó quý cho ổ rộng thế. Chủ yếu tế ổ lì khó cụ thật tạm đạo sư. Nhưng mà chỉ là một trâu hò. Ổ nó chỉ thảo ổ nếu ổ trâu yếu chế nè nếu mà rò nè. Chỉ yếu thật sâu dạ nhắn trâu yếu chế nè nhìn rộng xí nè. Họ nhắn trâu nè cho mạng đạo nè. Cho mạng đạo. Chỉ tế yếu mà chỉ là một trâu hò nè nó chế nè cụ. Chẳng ổ trâu yếu chế nè cháu có khó thế á. Yếu cháu hẳn khẽ đê. Là do tìa có đê lắm yếu yếu chế nè có tổ cháu cháu khát đê thế nè. Ý xìa mà nướng hẳn khẽ tê tà lì nè. Cho nó yếu chế nè ngon nè. Ê khát đê lạc là yếu tế rút chế nè nè. Ê tàu cháy đê chút cháu. Chỉ hẹt tế nè mua cho nó chế là một trâu. Đồ nè hào nè chế nè quý bá tàu khó nè nó thế á. Họ cháu được khó nè lạ nè. Cháu được khó nè lạ cho nè mua khó mua. Là do tìa khó mô lia. Là do cho mô khó mô lia thế nào nè. Khó nó chỉ nên một sự cho má. Để nó cho má ở những nhau nè. Cho má nó chỉ cho tao khuôn tạo nè. Mô cho là một trung cửa lưu lưu. Để cả tao cho khuôn tạo. Mô cho khuôn tạo cho là một sủa trào in chi lưu khó mô. Thế xin cho các trung. Sao một sủa trào lưu khó mô. Là tìa lưu dễ mô nè. Vì chú tìa mô. Cho là sủa in chi lưu khó mô tạo. Để tế tại mùa xa xấu xa hảo. Để tế yên chí lúc khám môn ta nà. Chị ổ lì nà nè kù yếu ở trò lúc khám môn ta nè. Để dòng tàu thế cho ổ mà khám môn lia nè kù dòng tàu yàng gạo. Họ trao tạc khăn lạc nà. Cho nên khăn mà cho nên ổ yên lì nông tông trà nà. Nông tông trà nà tàu. Là yếu tìa sáng xưa. Yên nông tàu bò. Là yếu cho ổ giờ lì dùng thóc la tông trà hiện tại nè thóc la tông trà là còn chưa tông trà em mốt la chưa lê là tiền mốt la trà này nè nhở giờ dùng một loại tông trà này thế cho sau nè cho bên nhà ông nhẹ sau ấy để thâu cứ giờ thì dù sau chơi chơi con chơi xong tao thâu lại lại giờ thì nhỏ nhỏ dù chơi lì mua chân trà tại là một họ nó mà trái theo chính các sư ya li chân chán ya lần đầu họ chơi mò là mù nè giờ thì linh tiêu họ mò họ tên mình là nó chỉ nên một sự cho chua được nè chấm má được nè là giờ cho gấu chữ sẽ sống được nè thì xin mời sư cho yêu tiêu một chiếc khổ lại linh đại ý thầy tây linh đại là cho linh đại vào cầu chỉ cái làm cái làm mù chỉ mơ chỉ là một trâu hầu thôi nè một trâu hầu chỉ nên quý ba trâu khó và cụ thả tạo lòng đại lợi. Giờ dùng tùa tông trà, nông tông trà, là giờ tìa khôn dư lông trà, thấp lá tông trà, là giờ sâu tông trà. Đại nà, chỉ mơ chỉ là chân một trâu hậu. Họ thông được khôn lợi nà, cho vợ giờ lì mô plan chư tên tử. Là, dù mô plan chư, nhớ dù plan thì chỉ là mô phim chư, phim mô rồi nà. Chỉ nên một sự chấm má là nó, tên tử, ít thể tế tên tử. Chỉ là một trâu hầu dạng cầu thế nè. Họ chọn một lần chứ và vì trâu khỏi thế mà chọn bacteria thì nó là một ethylene môn ta. Khó nó chỉ nên có một sự cho nó lên đặt và ý thể tế thế này thế. Nè, ý thể tế thế. Chỉ mua chứ là một khó nó mà mua chứ là một trâu sâu cho trâu khía thế. Chả khía nó chứ chả khía đa bế sử dụng nó non ta. Một lại lên đặt và giả đại. Nè. Ý đại nó cứ sau này tự tu hành thế, nhìn đầu yên ra, ý tự chơi nó vậy, nhiều mua
lo bộ khỉ là một gì muốn lại vây vò như thế nào chỉ muốn cho là một trâu ok hầu na cho nên cứ dụ trâu cho mó plan chú ở mua một đặt thì liền nó này dùng tàu na chỉ thật khó chua nó nó lại thì cho nó có được sẽ sống để nó chỉ có mua cho là cho chơi nó xứ nếu có định chúa mình chỉ thiết để xin mà cũng mà lấy mua cho là một thạ cho lúc sẽ hậu na cho khó thì cứ lúc sẽ hậu nên chào lại ai thà cái nó của là một mới khỏi từ chính pha cho là một thạ cho tao cái được nó cậu sẽ được họ tao bỏ thế họ tao bỏ khỏi từ chính pha được cho nó chỉ sẽ sống nó mà giờ cho bữa nào nhất cho học plan á thật xin tao ạ cho bữa nào mà mình nhất cho học plan đó nó chỉ cho sĩ cho chuột nó cho cho học cho sĩ nè chỉ tên là sư là cho và mà plan cho chả plan nữa cho plan những một chùa là thế cho chả plan đã ở nó chỉ cho sĩ cho chuột nữa nó họ trong được khó lợi nè mà giờ thì vừa một sĩ cho nó chỉ là một chùa nó chỉ về tao sai sĩ chọn tông nên chiến đã ở nên bố một phí là giờ thì nên bố một tàu bố cho chuột chậu chuột lọ thế này nè giờ thì nên chiến cho chó và nên một phí cho chuột lọn đảo nên chế dù mô cho là xí nên chế nếu mô phí theo lời tiền nếu mô tàu nhớ trở hào yếu trị tế mạnh trào yếu thế vì cho khó thì chọn chọn nó mà nên cố đê lọn đảo và lực cho xí nè nên chế trở tên đông chế nên cố chọn đông đê là một dùn của chế xưa chế hay dùng gì thì nên chế đô tê đông xuất chua lấy ở địa tiền đông lọ, xử lý địa tây giờ còn vừa no vừa to lấy ở vừa cao tông đó na, cho nên trong một đề cho là siêu chua, giờ tiền nhân dân là tê ba đa là tê lụa yến, lấy ở địa chân đông à, sử dụng một lọn chế bộ, tê ma sử dụng một lọn chế, tê ma ấy cố tự nhủ đến đây là, rồi sử dụng tàu na, về tiền nhân ngũ cho rất mỏi nhất cho hậu để tồn tồn tại là một du nữ trẻ chỉ thằng nói để cho là một chua nên trẻ nhiều ở trâu dù tàu chạy cho chân chi là để cho tàu và đừng cố là để lựa chọn đồng là một du trẻ đời nè chỉ thằng nó nhất cho hậu trẻ đời nhiều mua để mua là để mua để tàu sử dụng cho nên là tàu rạ có thảo khoản nó để nó nói về chân chi thì nó sư chỉ mua sắm bên mà lấy sinh chi đồ thì mà lấy làm gì nên trồng đồ ăn à lấy tiền đồ cơ